Hey, hola chicos, ya estamos aquí de regreso después de varios problemas con la edición y pasar videos para poderlos editar y todo. Vamos a tratar de recuperar toda la cantidad de videos que se hayan perdido, pero pues, sin más por el momento vamos al unboxing de las Razer White o Mercury keycaps. Son Phantom, es quiere decir que no se ve la tecla cuando está la luz apagada, y cuando si se está la luz prendida se va a ver la letra visible, ¿no? Estas keycaps las hay tanto en versión negra como en versión white o blanca, pues para el español. Y pues sin más por el momento vamos a darle el unboxing de esto. Traigo aquí mi exacto, vamos a ver. Trataré de no cortarme. No soy muy diestro con el exacto. Digo, tiene su abre fácil, pero no sé, me gusta conservar la integridad, ¿no? Guardamos el filito. Estamos abriendo. Vamos a ponerlo de lado, creo. Uy, ya rompí la caja. ¿Cómo no abrir una caja, no? Y vienen las keycaps. Ok, ajá. Y viene su clásico manual. Razer. Viene aquí todo estipulado. Cuáles son las teclas, todo. Cómo quitarla, cómo ponerla. Debe traer su adaptadorcito. Aquí trae varios adaptadores, resortitos y todo que van incluidos. Pincitas y todo lo necesario para poder usar las keycaps. Vienen todas las teclas y un teclado completo. Y pues viene todo, o sea, viene todo completo. Así vienen 4 charolitos. La caja viene bastante chiquita para todas las keycaps. Pensé que no iban a venir todas. Esta versión no trae el cable. Hay unas versiones en Amazon que he visto que sí traen el cable para el de 60 centímetros. El de 60%, que es así como que más delgadito, como los que ya hicimos review, como de esos. Mi idea es cambiar uno de las teclas. Me gustaron estas Phantom. Y aquí está la herramienta, ¿no? Esto es por hoy. Les voy a tratar de mostrar algún video donde esté cambiando las teclas del del teclado, para que vean más o menos cómo es. Y pues sin más por el momento, denle like si les gusta, denle dislike si no les gusta, comenten en los comentarios y suscríbanse al canal si quieren saber más de unboxing. Chao.